Oke ya, bismillah. Oke, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita bisa ketemu lagi di siang yang sangat indah ini ya. Masih semangat nggak? Ya, walaupun panas tapi hatinya tetap dingin ya. Oke. Nah, sebelum dimulai kegiatan ini, KM tolong pimpin doa dulu. Amin. Alhamdulillah ya. Oke, sebelum kita lanjutkan, Bapak absen dulu ya. Kita akan mulai dengan Anissa, ada? Oh, belum datang ya. Alivia? Sakit ya. Yuki? Oke ya, ada ya. Jadi ada yang sakit, tapi yang lainnya masuk ya. Ya, alhamdulillah ya. Nah, sebelum kita mulai ke bahasan inti, kita lihat dulu tayangan video ini. Apalagi dengan saya ya. Tadi Hamka sudah menjelaskan di pertanyaan saat minum obat ya. Baik, di sini saya akan bantu untuk menghindari kesalahan tersebut ya. Disimak saja yuk. Pertama, minum obat dengan minuman selain air putih. Minum obat harus menggunakan air putih ya teman-teman. Tanpa es, tidak hangat, tanpa gula, tanpa sirup. Bila minum obat selain menggunakan air putih, efektivitas obat akan terganggu. Misalnya teman-teman mendapatkan obat tablet saluk lunak. Nah, teman-teman minum menggunakan air hangat. Obat ini akan larut saat minum. Semestinya tujuannya dibuat saluk lunak agar obat tidak hancur di dalam lambung dan obat ini harus bekerja atau larut di usus. Bisa lagi, teman-teman minum dengan air dingin. Nah, diartikan obat akan menggumpal, jadi pelepasan obatnya bisa terhambat. Kedua, mencampurnya dengan sembarangan makanan. Obat bisa berinteraksi dengan makanan. Interaksi antara obat dan makanan dapat terjadi ketika makanan yang kita makan memiliki obat yang sedang kita gunakan, sehingga mempengaruhi efek obat tersebut. Memang tidak semua obat berinteraksi dengan makanan, namun banyak juga obat-obatan yang dipengaruhi oleh makanan tertentu pada waktu memakannya. Berikut beberapa contohnya. 1. Jus jeruk. Jus jeruk dapat menghambat enzim yang terlibat pada metabolisme obat, sehingga mengintensifkan pengaruh obat-obatan tertentu. Peningkatan pengaruh obat mungkin kelihatannya baik, padahal tidak. Jika obat diserap lebih dari yang diharapkan, obat tersebut akan memiliki efek berlebihan. Misalnya, obat untuk membantu mengurangi tekanan darah, bisa menurunkan tekanan darah terlalu jauh. Konsumsi jus jeruk pada saat yang sama dengan obat penurunan kolesterol juga meningkatkan penyerapan bahan aktifnya dan menyebabkan kerusakan otot yang parah. Jeruk yang dimakan secara bersamaan dengan obat antiinflamasi atau aspirin juga dapat memicu rasa panas dan meningkatkan kadar asam lambung. 2. Kalsium. Kalsium atau makanan yang mengandung kalsium seperti susu dan produk susu lainnya dapat mengurangi penyerapan antibiotik tetrasiklin. 3. Makanan yang kaya vitamin K seperti kubis, brokoli, bayam, alpukat, dan selada harus dibatasi mengkonsumsinya.
jika sedang mendapatkan terapi antikoagulan, misalnya seperti warfarin, untuk mengeserkan darah. Sayuran itu mengurangi efektivitas pengobatan dan meningkatkan risiko trombosis atau pembekuan darah. 4. Kafein. Kafein dapat meningkatkan risiko overdosis antibiotik tertentu, seperti enoxacin, levofloxacin, dan norfloxacin. Untuk menghindari keluhan palpisasi, tremor, berkeringat, atau halusinasi, yang terbaik adalah menghindari minum kopi, teh, atau soda pada masa pengobatan. Ketiga, konsumsi obat tidak sesuai aturan pakai. Dalam mengkonsumsi obat harus sesuai dengan aturan pakainya. Agar obat dapat berkhasiat, penting untuk menjaga jumlah konsentrasi obat yang tepat di dalam tubuh. Misalnya bila 3 kali sehari, berarti obat harus diminum setiap 8 jam sekali dalam 1 hari. Jika Anda lupa mengkonsumsi obat, disarankan untuk segera melakukannya bila jeda dengan jasa konsumsi obat berikutnya tidak terlalu dekat. Namun jika jedanya sudah dekat, abaikan dosis tersebut dan konsumsilah obat pada jadwal berikutnya untuk mengganti dosis yang sudah terlewat. Bila tidak minum obat dengan rutin dan teratur, hal ini akan berisiko pada kesehatan kalian ya teman-teman. Ikuti anjuran dokter dan saran dari apoteker Anda. Keempat, melebihkan dosis atau mengurangi dosis. Hal ini berkaitan dengan aturan pakai, menggunakan obat lebih dari dosis yang dianjurkan dalam 1 kali pakai, menggunakan obat lebih dari aturan yang telah dianjurkan untuk hari pakai. Pasien mengabaikan anjuran dosis yang disarankan, menghentikan pemakaian sebelum waktunya, atau tidak menggunakan obat sama sekali dalam 1 hari. Hal ini harus dihindari ya teman-teman, karena akan berdampak fatal bagi kesehatan jika dosisnya berlebih atau terapinya tidak akan tercapai bila dosisnya berkurang. Sebaiknya kamu harus menghindari beberapa kesalahan tersebut ya teman-teman, agar kamu bisa cepat sembuh. Jangan lupa berdoa dulu sebelum dan sesudah minum obat. Sekian informasi yang dapat saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Salam farmasi, salam apoteker muda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke ya, kalian sudah menyaksikan tayangan video tadi. Ya sekarang. Jangan lupa like dan subscribe yang penting. Pahamkan lebih dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bentar. Nah, minggu lalu kalian sudah ditugaskan untuk membuat video. Video seperti tadi yang dicontohkan ya di animasi tadi. Nah, di siang ini silakan kelompok kalian menampilkan video yang sudah kalian buat. Ya, jadi di pertemuan kali ini kita akan menampilkan video-video yang sudah kalian buat sesuai dengan pilihan zat aktif yang sudah kalian pilih. Nah, ya. Jadi ini ada KD kompetensi yang ingin kita dapatkan capai setelah kita menyelesaikan pembahasan di materi ini. Ya, jadi kita akan menyelesaikan KD 415 yaitu memberikan informasi pemakaian obat yang berhubungan dengan penyakit pada sistem pernapasan. Jadi di sini kita akan membuat media penyampaian informasi obat khususnya obat batuk dan obat asma. Nah, di sini setelah kita membuat media ini, maka kita nanti bisa menggunakannya, mengaplikasikannya untuk menjelaskan pemakaian obat batuk dan obat asma yang tepat dan aman ke sekeliling kita. Ya, nah kalian kan sudah membuat video dan Bapak sudah tugaskan juga untuk diupload di YouTube. Nanti mudah-mudahan video yang kalian upload di YouTube itu bisa ada yang lihat. Nah, mudah-mudahan itu akan menjadi amal baik buat kalian. Ya, kenapa? Pasti Bapak yakin info yang kalian cantumkan, yang kalian muat di video itu pasti semuanya tentang keamanan penggunaan obat, bukan penggunaan obat yang salah. Ya, pasti itu ya. Jadi insya Allah itu akan menjadi amal baik buat kalian semuanya. Ya, udah pada siap semuanya videonya? Siap ya? Ada kendala nggak? Ya, tapi kan pasti ada kendala. Tapi kan udah kalian selesaikan, kalian temukan solusinya sehingga kendala-kendala itu bisa diselesaikan. Nah, untuk pembahasan ini, Bapak akan menentukan 3 jenis penilaian, yaitu penilaian sikap,
penilaian keterampilan dan penilaian pengetahuan. Jadi Bapak sambil jalan-jalan mengamati juga kalian sikapnya gimana, keaktifan kalian, inisiatifnya, kemudian juga semangatnya dan sebagainya, ya. Kemudian juga yang keterampilan ini juga Bapak mengamati bagaimana kalian saat diskusi, kemudian membagikan, mengupayakan untuk mendapatkan data selengkap mungkin untuk bisa membuat videonya dan sebagainya. Kemudian nanti ada ujian tulis, ya, tes tulis. Bapak Bapak siapkan linknya di Google Form, ya. Nah, supaya semangat, kayaknya udah pada mulai ngantuk ya. Kita yel-yel dulu aja, ya. Jadi kalau Bapak bilang SMK, jawabannya? Nah, kalau farmasi 7? Oke, ya, kita tes dulu supaya nggak ngantuk. SMK? Bisa. Ulangi lagi kok. Kayaknya bisa. Ya. SMK? Bisa. Farmasi 7? Oke, ya, tepuk tangan dulu. Tugas-tugas yang ada di LKPD sudah dibuat? Sudah ya? Nah, jadi kita akan mulai memanggil kelompok yang mau tampil duluan, mempresentasikan video yang sudah dibuatnya. Silakan, mau kelompok mana yang mau tampil duluan? Nanti kelompok yang lain, silakan dilihat videonya, kasih masukan. Tapi jelas ya, masukan sini bukan maksud buat mengecilkan semangat yang menampilkan video, bukan, tapi untuk bisa memberikan hasil yang lebih baik lagi. Ya, bukan untuk membuli, bukan, tapi untuk supaya video yang dihasilkan akan jauh lebih baik lagi. Silakan yang mau menampilkan siapa? Yang mana dulu? Yuki? Ya, kelompok 1. Linknya ada? Di mana? Bentar dulu, Bapak lihat dulu. Di WA yang? Oh, ini ya? Kita lihat. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Ruang Podcast Farmasi. Sekarang kita bakal diskusi ya atau sharing-sharing tentang obat gangguan pernapasan bersama rekan saya di sebelah ini. Udah ada Iki yang balon sama kita berbagi lah ya, berbagi ilmu, kita sharing bareng, kita diskusi bareng gitu, biar kita dapat pemahaman lebih banyak gitu. Jadi kita langsung aja ke diskusinya. Nah, jadi gini Mbak, ini saya ada beberapa pertanyaan ya. Jadi ini contoh aja ya, misalkan saya ini lagi batuk, terus sama tetangga saya tuh dikasih rekomendasi buat minum obat dextromethorphan. Tapi batuk saya ini malah nggak kunjung mereda gitu, malah nggak membaik. Terus udah gitu kan batuk saya ini disertai dahak. Kira-kira kenapa ya? Terus apakah saya salah minum obat atau gimana gitu? Nah, untuk yang pertanyaan pertama itu kan kakak itu batuk ya. Nah, batuk. Terus direkomendasiin sama tetangga buat minum obat dextromethorphan. Nah, pada dasarnya ini sedikit sharing aja. Mohon maaf bila ada sedikit salah. Jadi pada dasarnya itu dextromethorphan itu adalah obat yang berfungsi untuk mengatasi batuk kering. Jadi bukan buat batuk berdahak, untuk lebih tepatnya untuk batuk yang tidak berdahak atau batuk kering itu. Nah, jadi bisa disimpulkan oleh saya pribadi bahwa kakak itu pada dasarnya salah minum obat. Nah, kakak itu kan mengalami batuk disertai dahak ya, batuk berdahak. Nah, seharusnya obat yang tepat itu adalah menggunakan DG atau nama panjangnya itu glyceryl glycolat itu Jadi ini untuk selanjutnya, ya. Jadi kalau ngalamin batuk disertai dahak, jadi yang harus dipakai itu obat apa? Nah, kalau yang dialami batuk disertai dahak
obat yang tepatnya itu ya yang saya sebutkan tadi yang pertama, DG, gliseril, glycolat, Ya. gitu. Terus kalau misalkan obat yang tadi disebutin nih, gliseril glycolat, itu bentuk sediaannya ada apa aja sih? Untuk bentuk sediaan, kalau saya lihat sih banyak kali sediaan itu adalah sirup atau cair ya, tapi ada juga produsen farmasi yang menyediakan obat tersebut dalam bentuk tablet mungkin. Kebanyakan hampir sirup sih, tapi ada juga yang tablet. Ini yang terakhir nih. Ya. Untuk pasien yang tidak boleh meminum obat GG, gimana sih? Nah, untuk pasien yang tidak boleh menggunakan obat gliseril glycolat itu adalah saat si pasien memiliki riwayat alergi atau hipersensitif terhadap obat tersebut. Jadi, misalnya, kalau si pasien mempunyai riwayat alergi, baik itu alergi dari pernapasan itu sendiri, misal si pasien memiliki alergi terhadap debu atau alergi terhadap cuaca dingin, itu perlu dikonsultasikan ke dokter atau apoteker lebih lanjut tentang kondisi dia, bagaimana, apakah boleh saya meminum obat gliseril glycolat ini, tetapi saya punya riwayat alergi, sinus, dan alergi terhadap cuaca dingin. Nah, itu perlu ditanyakan ulang kembali supaya kita semua dapat meminum dan menggunakan obat tersebut secara aman tanpa adanya efek samping yang tidak diinginkan. Mungkin itu sharing dari saya. Oke ya, tepuk tangan buat kelompok Yuki. Oke. Nah, supaya lebih jelas, kita panggil ke depan kelompoknya. Yuki dengan anggotanya, silakan. Supaya kelihatan wajah aslinya. Iya, semuanya. Obatnya berdahak, silakan. Nah ya, tadi anak-anak sudah melihat video. Ini mungkin temanya podcast ya, yang kelompok Yuki ini. Seperti itu. Ada masukan atau mungkin tambahan gimana? Silakan ke buat kelompoknya Yuki. Nah. Silakan, Lukman. Ini kan banyak kan ya Pak Ya. videonya kurang terlalu sedikit sebentar atau emang cukup gini gitu. Soalnya ini orangnya banyak kan. Oke. Ini animasinya juga kurang sih. Oke ya. Ya. Mungkin kelompoknya Yuki mau ngasih tanggapan? Izin jawab ya pertanyaan dari Lukman. Ini video dibikin 5 menit supaya jadi kita tuh dibikin dulu list pertanyaan ya. Nah, videonya emang sengaja dibikin 5 menit supaya lebih singkat aja gitu, keterbatasan waktu lah istilahnya. Nah, yang kedua, kenapa nggak pakai animasi? Kita emang sengaja nggak pakai animasi karena kan temanya juga podcast ya. Jadi tampilan video kita asli aja gitu, nggak disatuin sama animasi kartun atau gimana. Podcast aja, gitu. Tanya jawab secara langsung. Gitu paling. Ya sama-sama. Bapak boleh nama nggak? Nanya nggak? Boleh Pak. Kalau ini kan yang nampil cuma 2. Iya Pak. Nah, kalau anggota kelompok yang lain gimana? Tugasnya apa aja? Nah, kalau anggota ini apa yang ini sebetulnya mereka juga kerja Pak. Yang pastiin sih cari materi. Ya. Nah, kebetulan kan kemarin di pekan libur ya. Ya. Nah, keterbatasan waktu juga, mereka ada yang di luar kota. Nah, jadi kita berdua aja yang sempetin bikin videonya. Nah, di lain anggota juga, mereka ada yang kebagian ngedit Pak, ngedit video. Jadi ada beberapa yang ngedit, cari materi, kita syuting langsung di tempat. Oh gitu. Itu Pak. Itu sekali jadi atau berkali-kali? Alhamdulillah sekali jadi. Sekali jadi. Wush, mantap. Oke, mantap. Oke. Ada yang mau nanya lagi atau mungkin ngasih masukan? Oke. Nih, Wildan katanya mau
Masih masuk kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Misalnya, Izin ngasih sedikit masukan ya. Menurut saya 5 menit itu udah cukup. Terus penyampaiannya juga udah bagus dan cukup jelas. Jadi penonton nggak bosen juga ya, nggak terlalu lama. Terus ada sedikit kurangnya kayaknya mah harusnya ditambahin kayak obat itu termasuk golongan obat apa supaya penontonnya lebih tahu lagi gitu. Ya, tapi secara keseluruhan udah bagus dan penjelasannya cukup jelas. Terima kasih. oke, ya. Itu masukan dari Wildan ya, tolong diperhatikan. Nanti di lain kesempatan ketika bikin video lagi mungkin bisa diperbaiki lagi. Ada lagi mau nanya? Mau nambahkan? Nggak ada? Oke, silakan kelompok satu ini untuk menyimpulkan mungkin videonya seperti apa, kemudian dengan masukan-masukan yang tadi Wildan sama Lukman kasih, mau diapakan masukannya? Buat masukan yang kalian tadi sampaikan ke kelompok kami, ya pastilah yang namanya masukan kita terima dengan baik supaya kelompok kami juga ke depannya bisa lebih baik, bisa lebih sempurna lagi. Videonya juga bisa lebih lengkap lagi materinya ya. Mohon maaf kalau ini kurang lengkap, kami juga lagi belajar. Kalau ada salah-salah sedikit di materi tadi yang saya ucapkan mungkin mohon dimaafin. Saya masih sama-sama lagi belajar gitu. Tapi masukan yang positif tetap kita tampung. Oke, Lebih baik. kita kasih applause dulu buat kelompok satu. Oke ya, terima kasih Yuki dan anggota kelompoknya. Video yang tadi ditampilkan walaupun singkat, tapi insya Allah akan sangat bermanfaat buat semua yang melihatnya. Oke ya, mudah-mudahan di lain kesempatan bisa membuat video yang jauh lebih bagus lagi. Oke, sekali lagi kasih applause buat kelompok. Mungkin cukup sekian dari kelompok kami, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Siapa lagi, kelompok mana yang mau tampil? Atau sebelum tampil, kendala apa yang kalian hadapi ketika membuat video ini? Ya. Kendalanya tuh kan kita lagi libur ya Pak, Ya. jadi susah gitu lihat. Jadi kan ada yang liburan, jadi nggak selamanya semua orang pegang HP kan. Jadi susah komunikasi sih Pak. Komunikasi ya, Ya. lebih ke komunikasinya. Ya lebih susah. Kalau dalam hal editingnya gimana? Editingnya paling kita keserahin yang suka ngedit aja Pak. Oh, Mungkin lebih mudah gitu. oke. Sisanya kita bantu apa gitu. Oke. Kalau pengumpulan infonya? Dari internet sih Pak, di grup. Ya. Oke, Bapak menanya juga ke kelompok tadi, apa yang menjadi alasan temanya podcast? Gantian dong, yang ngomong jangan Yuki aja, yang lain. Boleh, biasa. Izin menjawab ya, Ya, Kak. silakan. Kenapa milih podcast? Soalnya lebih mudah juga buat dipahamin. Kan soalnya sesi tanya jawab ya, Pak. Kalau misalnya kita ngejelasin lewat video tuh kadang orang suka salah tanggap gitu. Kalau podcast tuh lebih kayak pertanyaan yang basic gitu, Pak. Lebih detail juga dijelasinnya. Oke. Yang punya ide awal bikin podcast siapa? Yuki, Pak. Yuki ya? Iya. Oke ya, bagus, terima kasih. Ya, untuk kelompok Yuki cukup. Silakan kelompok selanjutnya yang mau menampilkan video siapa? Ayo. Ada? Udah siap belum? Yang kelompok ini udah siap? Udah belum? Ya udah ya. Kendalanya apa? Ada yang belum siap. Nggak apa-apa.
Kan kalian sudah dikasih waktu 1 minggu. Nah, kelompok tadi sudah bisa menyelesaikan tugasnya. Kelompok lainnya belum bisa atau sudah? Nggak apa-apa, bilang aja. Jadi kalau seandainya belum selesai, kita evaluasi apa yang menjadi penyebabnya. Nggak akan hukum, tenang aja. Tinggal bilang aja. Coba-coba. Lagi proses edit, soalnya kan videonya tuh ada di HP siapa, mau diedit di HP siapa, jadi lumayan makan ruang. Jadi dieditnya juga nggak terlalu cepet Pak gitu. Belum selesai dan ngeditnya juga ditukar-tukar orangnya, hari ini siapa, hari ini siapa gitu Pak. Jadi belum selesai. Belum selesai. Oke. Yang kelompok yang lain sama belum selesai juga? Sama masih diedit juga Bapak. Soalnya videonya kan habis baterai waktu itu, ada di HP ini, ada di HP satu-satu gitu. Atau gini aja, Bapak pengen lihat video mentahnya aja, ada nggak? Minimal Bapak pengen melihat kegiatan kalian dalam hal menyiapkan video ini. Ada? Nah. Oh, kendala di upload YouTube-nya. Supaya bisa muncul di mana? Kalau di HP bisa? Di WA bisa? Coba di WA aja. Kasih ke WA. Kita lihat. Nggak apa-apa di WA juga. Nggak apa-apa, jadi memang kenyataan di lapangan itu tidak selamanya apa yang sudah kita rencanakan itu bisa mulus ya, akan banyak tantangannya. Nah, cuman kitanya bisa nggak menyelesaikan tantangan-tantangan itu. Kadang kita sudah menyusun planning segi udah lengkap, tapi pas dilakukan tiba-tiba ada kendala. Yang penting kalian tetap fokus untuk menyelesaikan. Ketika menemukan kendala, jangan diam ya, cari solusinya. Udah? Kita lihat. Ya, gede. Ya. Ini udah jadi? Ada ya? Kita lihat videonya. Sambil menunggu video ini di-download, ada yang mau menjelaskan mungkin kendala lain yang kalian hadapi saat menyusun proyek ini? Kita diskusi aja, nggak apa-apa. Ya, nama juga kalian kan di sekolah. Sekolah itu kan kesempatan atau tempat untuk mendapatkan ilmu. Ilmu itu tidak selamanya mulus. Kadang kita mendapatkan ilmu dari sekian banyak hambatan atau mungkin kesalahan-kesalahan yang kita hadapi. Nggak masalah. Ya, di sekolah ini adalah gudangnya ilmu, gudangnya kesalahan, tapi dengan kesalahan itu kita evaluasi apa yang bisa kita lakukan untuk memperbaiki kesalahan itu. Oke, kita lihat. Yang mana belum muncul?
Itu umumnya dikarenakan karena peradangan pada paru-paru yang menyebabkan oksigen tidak dapat masuk ke dalam tubuh. Obat asma dan jenisnya itu banyak. Nah, maka dari itu kita harus tahu cara penggunaan yang baik dan benar untuk masing-masing jenis obat asma. Salah satu obat yang sering kita jumpai di pasaran itu adalah salbutamol. Nah, tapi sayangnya banyak masyarakat yang belum mengetahui cara penggunaan obat salbutamol dengan baik dan benar, sehingga efek yang dihasilkan tidak sesuai dengan yang diharapkan. Nah, untuk itu mari kita bahas bagaimana sih cara penggunaan obat salbutamol dengan benar. Kenapa kita harus tahu cara penggunaan obat dengan benar? Berikut cara menggunakan inhaler yang tepat. Yang ke-1, kita menggunakan inhaler, ambil posisi yang nyaman seperti duduk tegak atau berdiri tegak. Yang kedua, sebelum menggunakannya, konsep inhaler terlebih dahulu. Yang ketiga, ketika Anda menekan inhaler, segera tarik nafas. Tahan nafas minimal 10 detik setelah menghirupnya. Yang keempat, selama isapan, hindari menarik dan membuang nafas terlalu cepat. Yang kelima, berikan jeda waktu isapan ketika Anda menggunakan lebih dari 1 isapan per dosis. Apalagi bila menggunakan bronchodilator lebih cepat, jeda yang diperlukan sekitar 3-5 menit. Namun untuk jenis lainnya, berikan jeda 1 menit. 6. Jangan lupa ingat atau catat berapa banyak dosis obat asma yang telah dihirup agar dapat senantiasa mengetahui berapa sisa dosis inhaler yang masih ada. Salbutamol diketahui merupakan obat yang bekerja pada reseptor B1 adrenergik di jantung dan B2 di saluran nafas. Namun, salbutamol memiliki selektivitas yang lebih kuat terhadap reseptor B2 di saluran nafas pada penggunaan dosis kecil. Penggunaan dosis yang lebih tinggi menyebabkan selektivitasnya hilang, sehingga memiliki resiko efek samping terhadap jantung. Efek samping yang paling sering terjadi akibat penggunaan salbutamol adalah tremor dan kecemasan apabila diberikan pada anak usia 2-6 tahun. Insomnia juga sering muncul jika diberikan kepada anak usia 6-12 tahun. Resiko meningkat seiring bertambahnya dosis. Yang pertama ada signifikan reaksi hipersensitivitas seperti urtikaria, angioedema, ruam, dan edema orofaringeal. Pada dosis tinggi dapat timbul hipokalemia. Yang kedua ada gangguan jantung, yaitu takikardia, palpitasi, nyeri dada. Pada kondisi jarang dapat timbul aritmia jantung dan iskemia miokard. Yang ketiga, ada gangguan gastrointestinal, yaitu mual, muntah, iritasi mulut, dan tenggorokan. Selanjutnya ada gangguan metabolisme dan nutrisi, hiperglikemia, asidosis laktat. Ada gangguan sistem saraf, tremor, sakit kepala, pusing, mengantuk, gelisah. Gangguan muskuloskeletal dan jaringan ikat, yaitu kram otot. Gangguan kejiwaan, ada gugup, bekas marah, dan insomnia. Gangguan pernafasan, yaitu farangitis rinitis dan edema paru. Gangguan vaskular yaitu vasodilatasi perifer. Efek samping yang mungkin timbul setelah menggunakan salbutamol diantaranya pusing, sakit kepala, batuk, gelisah, tangan dan kaki gemetar, dan nyeri otot. Efek samping ini umumnya ringan dan bisa hilang dengan sendirinya. Berikut fakta tentang penggunaan obat yang masih salah. Yang pertama, lebih dari 50% obat-obatan diresepkan, diberikan, atau dijual secara tidak semestinya. Yang kedua, penggunaan obat yang berlebihan, kurang, atau tidak tepat berdampak buruk pada manusia. Yang ketiga, lebih dari 50% dari seluruh negara di dunia tidak menerapkan kebijakan dasar untuk mempromosikan penggunaan obat secara rasional. Yang keempat, di negara-negara berkembang, kurang dari 40% pasien di sektor publik dan 30% di sektor swasta yang diberikan perawatan sesuai panduan klinis. Oke ya, tepuk tangan buat kelompok 2. Oke ya, supaya lebih jelas lagi seperti tadi, silakan kelompoknya dengan anggotanya ke depan dulu. Kita kasih aplaus. Coba, Bapak mau nanya bagaimana kalian menyiapkan video tadi? Karena kita menggunakan sistem daring, jadi kan nggak semuanya berkumpul di suatu tempat, tapi kita tuh mulai masing-masing.
setelah pembagian materi, kita masing-masing tuh bikin videonya sesuai materi yang kita dapat, Bapak. Oke. Ada kendala nggak? Ya kendalanya mungkin karena kita bikin videonya masing-masing ya. Jadi kayak misalnya audio atau dari segi kualitas videonya juga beda-beda sih, Pak. Kendalanya di situ. Sama ada lagi. Di ngeditnya sih, Pak, sama di upload videonya juga sih, Pak. Oke. Ada yang mau ngasih masukan atau mungkin tanggapan dengan dengan video tadi? Kelompok lain silakan. Ya. Apakah cukup bagus atau mungkin masih tambahkan ini, tambahan itu, silakan kalau ada masukan. Mohon masukan dan koreksinya. Ya karena kita juga masih ya, Pak. Baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mau ngasih saran ini mah sebenarnya mah untuk kedua video tadi sebenarnya mah yang kelompok ini sama kelompok itu. Kalau misalnya emang hampir semuanya ya kendalanya pasti waktu ya, kayak susah misalnya si ini sibuk, si ini enggak gitu kan. Terus daring juga tadi kan kendalanya kameranya beda-beda atau apa gitu. Mau kasih saran aja gimana kalau misalnya si videonya teh berupa animasi aja gitu. Jadi kayak kita teh gak perlu nunjukin muka. Kayak cuman ya animasi dan kata-katanya aja. Kayaknya itu udah cukup gitu. Iya, banyak aplikasi juga yang udah memadai ya sekarang mah teknologinya gitu. Itu aja sih. Ya, terima kasih. Oke. Silakan tanggapannya. Ya sih, itu bisa jadi salah satu bahan pertimbangan kita. Kenapa kita nggak pakai animasi itu? Karena kurangnya skill sih, karena di kamar kita tuh nggak ada yang bisa. Jadi ya kayak dengan terpaksa kita menggunakan sistem seperti tadi. Cuman untuk kedepannya kita akan mengusahakan yang lebih baik lagi. Terima kasih atas masukannya, Reva. Oke. Ada lagi masukannya? Oke. Ya, Cika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat kelompoknya yang di depan yang Faija, kan kalau Faija mah temanya tuh kayak nyampein informasinya kan. Jadi emang lebih baik pakai animasi sih biar nggak terlalu jenuh. Untuk kelompok Yuki mah lebih baik dikasih sedikit editing kayak ada candaannya atau apa. Soalnya kalau podcast bener-bener jenuh kalau misalnya ini kan masih untung 5 menit gitu ya. Kalau misalnya podcastnya panjang lama itu bakal ke kitanya yang nonton nanti jenuh. Jadi bisa ditambahin sedikit editing atau candaan biar orang yang nontonnya nggak terlalu jenuh. Gitu aja sih. Oke. Ya, bagus banget masukannya. Ya, nanti buat di pembuatan video selanjutnya. Masih ada yang mau ngasih masukan atau tanggapan? Kalau nggak ada, silakan mungkin kelompok Faida untuk ngasih mungkin kesimpulan atau mungkin apa yang akan dilakukan dalam pembuatan video selanjutnya. Silakan. Buat kesimpulannya kan kita tuh harus menggunakan obat asma secara tepat ya, khususnya buat obat inhaler, dan bisa dilihat di YouTube atau misalnya di Google, atau kita bisa nanya ke apotekernya langsung pas apotekernya lagi ngasih pio kalau misalnya kurang jelas. Jadi untuk obat asma itu memang harus benar-benar diperhatiin cara penggunaannya. Dan untuk tugas video selanjutnya kita akan mengoreksi kesalahan kita yang hari ini, dan tolong doakan saja semoga kita bisa menjadi lebih baik lagi. Sekian dari kelompok kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yuk, tepuk tangan. Terima kasih ya. Oke ya, kita sudah melihat dua kelompok yang menampilkan video yang sudah dibuatnya. Walaupun mungkin masih banyak yang mesti ditambahkan, nggak apa-apa. Kita kan bukan sekolah multimedia ya. Tapi yang penting bagaimana kita bisa menyampaikan tujuan kita, misi kita. Jadi kita tujuannya ingin bisa menyampaikan penggunaan obat, khususnya obat batuk atau obat asma yang tepat ke pasien. Nah, kenapa Bapak minta diupload ke YouTube? Saat ini kan YouTube sudah lebih luas jangkauannya. Banyak yang
menggunakan YouTube. Jadi ketika nanti video yang kalian buat ada yang buka, kemudian juga dipahami, dibaca, insya Allah mungkin akan lebih paham bagaimana menggunakan obat itu dengan tepat. Sehingga kesalahan dalam hal penggunaan obat batuk atau obat asma bisa diminimalkan. Ya. Nah, sebetulnya banyak media lain yang bisa kita gunakan, bukan hanya video, mungkin bisa spanduk atau mungkin juga pamflet dan sebagainya. Tapi saat ini kita mengikuti kondisi yang saat ini yang lagi banyak yang menggunakan media sosial, bisa TikTok, bisa YouTube atau mungkin yang lainnya IG ya. Itu mungkin salah satu media yang lagi banyak diminati oleh masyarakat kita. Kadang kalau hanya membaca suka malas bacanya, apalagi kalau tulisannya kecil-kecil, malas bacanya, sehingga penyampaiannya tidak sesuai dengan yang kita inginkan, maksudnya itu ya. Nah, dengan video saat ini jauh lebih efektif untuk bisa dipahami atau mungkin diperhatikan oleh si pelihatnya ataupun konsumennya. Apalagi tadi dapat ada masukan juga diselingi dengan sesuatu yang agak sedikit lucu. Ya, ada musik-musik yang bisa membuat kita lebih ngeh untuk ingin lihat lagi lebih dalam lagi. Ada apa di video itu? Apa sih sesuatu yang ingin dimunculkan di video itu? Ya, jadi ini hanya sebagai tugas awal kalian dalam hal pembuatan media. Jadi kalian nanti selanjutnya bisa memilih media lain yang paling cocok digunakan untuk menyampaikan penggunaan obat. Boleh silakan pilih ya. Nanti kalau kalian sudah selesai sekolah, sudah lulus sekolah, kalian ingin menjadi sebagai konsultan, bukan konsultan ya. Penyuluh, mungkin penyuluh kesehatan mungkin bisa. Nah, tentunya ada teknik-teknik, ilmu-ilmu lain yang mesti kalian kuasai supaya ilmu atau misi yang kalian emban bisa sampai ke pasien. Ya, kadang kita sudah punya misi bagus, tapi teknik penyampaiannya nggak tepat, ya nggak nyampe ke pasiennya, sehingga tujuannya tidak tercapai. Oke, sampai sini ada yang mau ditanyakan? Ya, cukup? Oke ya, kalau cukup, ada oleh-oleh yang mau Bapak kasih ke kalian. Ini ya, oleh-olehnya penilaian pengetahuan. Ada tes tulis. Ya, Bapak kasih linknya di WA saja. Nanti silakan kalian buat. Apa ini latihan? Silakan dikerjakan dulu, waktunya 10 menit saja. Ya, silakan dikerjakan. Oke ya. Soalnya nggak banyak sih, cuma 10 soal, PG semua.
Waktunya 4 menit lagi. Sudah ada nilainya 70. Gak apa-apa. KKM-nya berapa KKM-nya? 77. Jadi belum tuntas. Ya. Kita lihat yang lain. Tadi Bapak di awal disebutkan, udah menyebutkan ada 3 penilaian ya, sikap, keterampilan, dan pengetahuan. Bapak mengamati juga sih bagaimana kalian sikapnya dalam hal mengupayakan atau antusiasnya ketika di kelas, ketika diskusi, bagaimana ketika menyampaikan videonya, ya, menjelaskan bagaimana membuat video itu dan sebagainya, itu Bapak nilai juga. Nah, ini adalah tes pengetahuannya. Nanti digabungkan 3-tiganya, sikap, keterampilan, dan pengetahuan, nanti ditotalkan. Ayo, tinggal 2 menit lagi. Ya, tinggal 1 menit lagi. Silakan di submit. Nanti kalau udah habis waktunya kan bisa di submit. Kita lihat. Wow, 80, 60. Oke ya, kalian sudah menyelesaikan post testnya. Tadi lihat juga sepintas ya, ada yang tuntas, artinya memenuhi nilai KKM-nya di atas KKM, ada juga yang di bawah KKM. Ya, jadi nanti kalau yang masih di bawah KKM, mau nggak mau mesti remedial. Ya, tapi kalau yang sudah KKM, sudah di atas KKM, nanti ada pengayaan, artinya Bapak kasih pengetahuan lain yang mungkin masih tetap tentang obat batuk, obat asma, tapi mungkin yang lebih kekinian supaya pengetahuannya bisa nambah. Ya,
Nah, sebelum menutup kegiatan ini, Bapak ingin tahu feedback-nya dari kalian. Bagaimana tanggapan kalian dengan kegiatan pembahasan obat batuk obat asma ini dengan menggunakan media pembuatan video ini? Ada yang mau ngasih pengalamannya atau mungkin kesan-kesannya? Silakan. Ya, Pak Izzy. Kalau kesan saya sih buat video itu kan kayak kita lebih ngerti ya, soalnya kita cari materinya sendiri, jadi kita tuh lebih memahami materi apa yang mau kita sampaikan. Jadi buat pengetahuannya kita juga nambah luas, nambah mengerti. Cuma kalau misalnya sisi kurangnya sih ya paling yang tadi apa ya kayak kurangnya skill ngeditnya, yang bikin video yang gitunya sih. Overall bagus ya Pak. Oke. Jadi lebih memahami gitu, belajar masing-masing dibanding kita ngedengerin kan kadang ada yang masuk, ada yang enggak, atau enggak habis ngedengerin tuh kan keluar gitu. Cuma karena kita bacanya berkali-kali jadinya masuk kalau Alhamdulillah ya. Nggak ada yang ngantuk ya kalau lagi kayak gini ya? enggak Nggak ada Pak. ya? Nah, Bapak nanya, ketika membuat sistem seperti ini, video ini, apakah semua anggota kelompok aktif atau hanya mengandalkan 1 atau 2 orang saja? Kalau untuk kelompok Faiza sih aktif sih Pak. Kalau kelompok lain sih kurang tahu. Gimana? Dia mau jawab? Syukur. Kalau buat kelompok 1, alhamdulillah semuanya aktif. Aktif buat cari materinya, editingnya, sama videonya juga. Semua kerja. Oke ya. Aktif. Oke ya. Jadi kita lihat dengan metode ini namanya PJBL, Project Based Learning ya. Ini akan membuat kalian lebih inisiatif untuk bisa mendapatkan ilmu sesuai dengan tugas yang kalian dapatkan. Dibandingkan hanya mendengarkan Bapak ceramah aja, kadang ngantuk, kadang mungkin nggak semangat ya, bosen. Nah, mudah-mudahan dengan metode yang beda dengan biasanya itu akan membuat kalian lebih semangat lagi untuk bisa mendapatkan ilmu lebih banyak lagi. Ya. Oke. Sebelum kita pulang, nanti insya Allah kita akan minggu depan akan ketemu lagi dengan pembahasan yang lain, dengan pembahasan obat-obat yang lain. Mudah-mudahan ilmu yang sudah kita dapatkan di pertemuan ini bisa kalian aplikasikan langsung dalam kehidupan nyata. Ya, sehingga kalian bisa menjadi insan-insan yang sangat positif, sangat bermanfaat buat masyarakat sekelilingnya. Oke. Sebelum pulang, kita tutup dengan doa dulu, supaya ilmu yang sudah kita dapatkan bisa memberikan manfaat. Kita pun nanti selamat pulang, ya, tidak ada hambatan di jalannya. Kita bisa kembali lagi besok ke sekolah lagi dengan badan yang sehat dan tetap semangat. Ya, berdoa dimulai. Selesai. Sampai ketemu minggu depan. Tetap semangat. Salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke ya, hati-hati di jalan ya. Udah mulai panas, mulai banyak keluhan.